Sia Times program yetu tsadira ndi program ija ya kulinji. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kulinji lataya lilongwe kulinji kumzuzumanye kulinji nanga kuboma kukushirika jani wale akotia kulibaji kudi wasaruga kulilabe nanga solola ledesia odija shirugu yena panji na ngani zonyati sasikurijani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanu kulinji kudi kuboma kustedi hausi kulinji nanga chuta matuga panji nanga atenzire dio kuburiyani kulinji tikudalira ino kulinji. Mawa bwino kwa inu nonse tikulandireni ku program yathu ya lero pa 3 November 2025 program imeneyi ya kulinji. Ine ndileya malekano ndi tsiku linanso labwino limene Yehova watipasa kuti tisangalale komanso tikondwere. Kumbukirani program ya kulinji timakhala tikupatsirani nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika mu dziko lino la Malawi ndikuziwunikira mozama kuti kodi kulinji kunjaku nanga zikuchitika izi chifukwa chani, nanga adindo akuchitapo chani. Timakhala tikubwera ndithu ndi nkhani zosiyanasiyana. Mu programu yathu ya lero tikhale tikuyang'ana nkhani imene yavuta kwambiri kumapeto kwa sabata yapitayi kusankhidwa kwa Acting Director General wa kubungwe lija la ACB, mkulu wa bungwe la ACB amene wasankhidwa pa udindo ongogwirizira. Ambiri anakambapo kuti ayi kusankhidwa kwawo mwina sipanatsatidwe malamulo mndondomeko yake mene zimayenerera kusankha Director General wa bungwe limene la ACB. Ndiye lero tikhale tukambirana nkhani imeneyi. Ndipo mu program yathu ya lero tachitika mwayi kuti tili ndi omwe angosankhidwa kumene ngati Attorney General, mkulu ona za nkhani za malamulo mu dziko lino la Malawi. Nde tili nawo ndithu Attorney General mu program yathu ya lero Frank Mbeita, komanso tikhale ndi Michael Kayatsa, mkulu wa bungwe la CHRR. Komanso monga mwa nthawi zonse sindimakhala ndekha pamalo pano, ndimakhala ndi mzanga mu studio muno, ndipo lero ndili ndi Wanangwa Chafulumira. Wadzuka bwanji Wanangwa? Ndadzuka bwanji lero. Inetu ndadzuka bwino. Tathokoza kwambiri. Zikomo. Nkhani yathu ya lero ndi imene ndafotokozayo kuti tikufuna tikambe nkhani ya kusankhidwa kwa Director General wa bungwe la Anti-Corruption Bureau. Koma ndimafuna ndisindike pano kuti kubwera kwathu pano tikufuna tiunikire nkhani imeneyi kuti Malawi amvetsetse bwinobwino chifukwa yakhala ikuyankhulidwa pa masamba anchezo komanso malo osiyanasiyana kuti ayisakhala bwanji mwina malamulo sanasatidwe ndi zina zotero. Nde zikamatero ife timafuna tibweretse nkhani pano kuti kodi Amalawi amvetsetse kuti kodi mukuti nkhani ikuyenda bwanji, zachitika motere chifukwa chani. Sitinabwere pano kuti anthu ena ake alimbane akangane, koma tabwera kuti timvetsetse nkhani bwinobwino kuti kodi yayenda motani. Nde ndisanapereke mwayi kwa Attorney General kuti atifotokozere malamulo mmene amafotokozerera nkhani ya kusankha kwa Director General wa bungwe la ACB. Ndimafuna ungofotokozako Wanangwa mmene nkhani wayimvetsetsera komanso ndi mmene ukuzionera tisanapite kwa Attorney General. Ndinene kuti poyamba chimene ndikuchiona ine kuti chautsa mapiri pachigwa kunkhani imeneyi ndi makamaka mmene kalata za kapena uthenga unabwerera kwa anthu olengeza za amaudindo amenewa. Ndi udindo umene tikukambirana muno wa Anti-Corruption Bureau amene ali wamkulu wa Anti-Corruption Bureau asankhirapo Gabriel Chembezi mulungu wapitawo. Paliso udindo wina umene situkambirana panopa umene uli mkulu wa Malawi Revenue Authority Felix Tambulas umene so anthu nawonso linkamwankama kuti kodi zayenda bwanji. Nkhani yayikulu imene ndaonapo ine ndiyoti mwina uthenga unabwera molakwika chifukwa choti sunatsindike kuti anthu akungogwirizira.
sanasankhidwe udindo ngati kuti autenga koma akugwirizira chifukwa malamulo amene akugwiritsidwa ntchito attorney general alipo mpano atilongosolera komano ineyo mbali yanga amene ndikuziwira malamulo amene tikugwiritsa ntchito kumalawi kuno okhudzana ndi bungwe limene lolimbana ndi zakatangale Anti-Corruption Bureau tikugwiritsa ntchito malamulo amene anayamba 1996 amene amapezeka mu Corrupt Practices Act. Now poyamba akuyamba kumene malamulo amene anapereka mphamvu kwa president kuti azisankha mkulu wa bungwe limeneli pamene iwo akuona kuti ndikoyenera andi takhala tikugwiritsa ntchito malamulo amene kuchokera amene anayamba 1996 motero momota president amangokhala anawapatsa mphamvu malamulo kuti akhoza kusankha kapena kuchotsa mkulu wa bungwe limeneli la Anti-Corruption Bureau posayang'ana mbali zina komano khalekhaleni lamulo lililonse ngakhale ku America kaya ku Greece mwe kunayambira ino law imene kalekale ma Greek philosopher zimankana asintha zinthu zikuti zizigwizana ndi nyengo mukaziunikira mazakuona kuti mwina pena pake panatsalira so malamulo amene wawa ndikukumbuka kuti mchaka cha 2018 kunali kwaunikaso kuti kodi mmene tikugwiritsa ntchito malamulo akuthandiza dziko kuti katangaleyo atheke kapena zikhala bwanji poyika kauniuni phungu a nyumba ya malamulo anaunika ndikupeza kuti mukhale zosintha na kusintha kumene kunasinthidwa ndikokuti kusankhidwa kwa mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau kapena ACB mwachidule kumene kuzichitika mwa njira yoti nduna ya zamalamulo Minister of Justice pa Chingerezi nduna ya zamalamulo izika ndithu uthenga mu newspaper ma radio mukakuti imene tikuti advertising azipanga advertise uku kukufunika munthu ndiye anthu achite apply akachita apply azipeza anthu amene akugwira ntchito mboma public service anthu amene sakugwira ntchito mboma private sector ndi anthu amene amamenyera maufulu anthu amene ali civil society osachepera anthu 7 anthu amene 7 iwo ndi amene azikhala pasi ndikunena kuti pakali pano kwa amene achita apply tibweretse uyu azapange ma interview akapangisa ma interview anthu amene ali 7 kapena kupitirapo mochokera mzigawo zimene nanenazi akuyenera kuti asankha amene achita bwino osachepera awiri kapena osapitaso atatu akapeza anthu amenewo apereke maina amenewo kanda awiri kanda atatu kwa president a president akuyenera kusankha pa anthu amenewo mphamvu zosankhano zikuchokera pa anthu atatu amene aperekedwa ndi gulu ilili linasankhidwa kuchokera ku public private ndi civil society. Now anthu amenewo akasankhapo atatuwo a president akhoza kusankhapo mmodzi yo ndi amene amtumize ku public appointments committee ya parliament kuti nayonso ikachite confirm kuti amene mwatiponyerayo ndi oyenera kukhala pa udindo umenewo. So izizi ndi zimene inayika ano 2018 lamulo limene likukonza anu zambuyozo zimene a president anali ndi mphamvu zonse zongosankha. Now apapa chimene chochitika ndi chakuti panopa a president sangangosankha akuyenera kuti zichokere ngati interview apanga advertise akapanga advertise ma processes osewa atsatidwe komano malamulo omwewo anawunikiranso mugawo lomweli I think in the section 6 ya malamulo omwewo a Corrupt Practices Act muli magawo angapo amene anawunikira kuti kutheka anonso pano kukhoza kupezeka kuti wankuludza kulibe wachoka pa njira zina ife akhoza kunchotsaso kapena zikhozo chitika kaya mwina incapacitated wachoka kulibe chichitike ndi chani ndiye kuti wachiwiri fa kumakhalaso wachiwiri akuyenera kubwerapo khangati oyamba komano isapitire miyezi ngati 6 akugwirizira chifukwa ndi ogwirizira mmene analili a Hilary Chilomba amene angochoka anakhala ngati ogwirizira chifukwa anali achiwiri kwa Chizuma. Now nkuthekanso kuti onse kulibe oyamba kulibe wachiwiri kulibe zikhale bwanji malamulo amanena kuti ngati wachiwiri kulibe oyambaso kulibe ndiye kuti apopo a president akhoza kusankha sitikuyang'anaso njira idzi yoti ipite kaya kwa akachita advertise chani ayi akhoza kusankha komano osankhayo ndi ogwiriziraso kugwirizira kwakenso naye asapitire miyezi ngati 6 so pavuta kwambiri nkhani imene ndi pamene chifukwa sipakumvetse kuti kodi zayenda bwanji
panopa ku anti-corruption bureau kunalibe woyamba kunalibe wachiwiri zioneka ngati mwina adikha ngati kunalibe ndi kuchoka kwa Hilary Chilomba atono kuti anali ndi deputy ngati analibe deputy ndikuti a president akanatha kusankha komano amayenera kutsindika kuti uyuyu ndi wogwirizira osati kuti ndi wapampando because pamenepo kalata sinabwere ngati kuti ndi wogwirizira angobwera ngati kuti tamusankha. Inuyo tathokoza mwayamba bwino motero tipereke moni kwa Attorney General mwadzuka bwanji Attorney General Frank Mbeta. Mwadzuka bwanji Attorney General. Hello. Mutimva pamenepo Attorney General? Ndikukumvani. Ine ndadzuka bwino mwadzuka bwanji. Tadzuka koyambirira tikupangeni congratulate kuti posankhidwa pa udindo umene wa Attorney General. Tinaona kuti ngakhale mwalumbiritsidwa dzulo koma mtsogoleri wa dziko ananena kuti mukayambe kugwira ntchito osadikira aso iya. Yayi imene taiyambadi. Ndikufunira kuti yambidwe chifukwa process imene ndo ndithu yofunikira kwambiri. Ndo zambiri zokuza maamulo kuboma. Ndiye ntchito imene taiyamba ndithu. Moti mwayamba kale. Taiyamba kale. Chabwino tathokoza nkhani ili pano mwamva. Mwamvaso umene wanangwa wayambira pali chotsutsa kapena chowonjezera pa zimene wayankhula wanangwa tisanapite kutsogolo. Ayi tafotokozedweko ndithu abangasamalize bwino lomwe ndipo zamveka ndithu ayi bangasamalize bwino bwino. Nde nkhawa imene inakula kumalawi kuno ndiyo kuti zatheka bwanji mtsogoleri wa dziko kupanga kudutsa ma process osewa ndi ukafika posankha ACB Director General ndi kutibweretsera ife Malawi kunja kuno kuti yayi uyu ndi amene ndasankha kuti anyamule office imeneyi ya ACB. Mwina atango tifotokozerani kuti zinakhala bwanji timakamba nkhani ya communication kuti panalembedwa kuti ACB Director General kenako tinakuonani kuti pa tsamba lanchezo munafotokozera bwinobwino ngati Attorney General kuti yayi amenewa asankhidwa in acting capacity pamene pandi pa Ministry of Justice Malawi tsamba la Facebook la Ministry of Justice munalankhula kuti yayi amenewa asankhidwa ngati acting on acting position zinakhala bwanji. Okay, choyamba ndifotokoze kuti mene apangira afotokozera nzanganya nthawi imene president angasankhe munthu mmene ali wakulu wawo amene anali Chilomba ndi amene amagwirizira udindo wa Director General. Sono malingana nkuti bomali panopo ndikunkalisintha zina ndi zina kuti malingana ndimene tikuonera kuti kodi awawa kumene angathandize kwambiri ni mbali itu ndiye tumatha boma likatha kwasinthana toka mbali ina kuita mbali ina ya boma akugwirizana nane mene ambira mudzi kuti malamulo mene anayikira ndomveka bwinobwino. Mwina chimene chinachitika kuti pakhale manong'onong'o osiyanasiyana kuchokera kwa ena amene ndi akatswiri pa za malamulo ena ndi akatswiri pa mawu adingiwa ndi mawu ogwirizira because zimayenera kukhala ndithu zotsimikizika kuti munthu yakugwirizira. Amene ndanena poyamba mudzi akunena zoona kuti mu nthawi imene pakulibe wachiwiri because kukanakhala kuti ku anti-corruption bureau ku ACB nthawi imeneyi kunali wachiwiri kwa Achilomba komanso nawo sanali ogwirizira chabe tisayiwale. Ndiye kuti wachiwiriyo malinga ndi malamulo amayenera kuti apapa angopita kukakhala ogwirizira komano isapitire miyezi yokwana 6. Komano tinali mu situation imene mwina kuntha malamulo athu chasinthireni mu 2018 because malamulo amene tikunenawa ndi amene anasinthidwa 2018 ndikukumbukira kuti 2018 nthawi imene yoyo
anduna za malamulo ali Samuel Tembenu ngati sindikulakwitsa. So chasinthireni mwina nkoyamba kumanapo ndi nyengo imene wachiwiri kangakhale soyamba wamkulu wa bungwe imene kulibeko ndiye zimatani ndizoona malamulo akunena motsindika ndithu ndi section imeneyo ndi 6 ya Corrupt Practices Act amene ali ndi chidwi akhoza kupita akaone kuti imanena kuti yayi nthawi imeneyi ndi nthawi yokhayo imene president akupatsidwa mphamvu yoti akhoza kusankha munthu. Komano munthu uyo ndizoona aliso ndi zoyenerera akhale ndi zoyenerera zina mwa izo tinene kuti umunthu eni pa Chingerezi imene ati integrity akhale munthu otali ndi umunthu fauti ndo umene umafunika so umunthu ndi udindo waukulu kwambiri. So mmene alongosoleramo ndi mmene soneyo malamulo ndikuadziwira sindine waza malamulo nditsindike pano komano kungowerenga chabe pena ukhoza kumvabe kuti ngakhale asanatanthauzire aloya kapena jaji ndingowerenga tinene kuti kugwirizirako nthawi zina komabe kumakhala ndi vuto chimene tingalimbane nacho kwambiri amalawi mwina ndikuwunikirabe malamulo fa malamulo akalembedwa choncho sinde kuti basi mpaka na 100 years akugwirabe ntchito chimodzimodzi dziko likhali kusintha maso pena makhala kuti mwina munayiwala kena kake kamene situation ina ikazachitika ikupatse liphunziro. Malamulo amene titsindike pano kuti anayesedwapo posachedwapa kwa amene mukumbukira amene anali vice president a dziko lino kumapeto ku Michael Usi anaitanidwa ku Anti-Corruption Bureau ku ACB kuti ya iniyo tabwerani mudzayankhe zimene ankalankhula akapita pa misonkhano. Akapita pa misonkhano ankanena kuti mboma muli katangale ine ndikuwadziwa amene akupanga katangale ndi ACB anaona kuti mwina ndi mwayi wathu mkulu amene wadzipereka atipatse maumboni kuti kodi ndi pati pamene pakuchitika katangale ndipo ni ndani amene akumdziwawo. Chimene anachitawo sinkukaletsa kuyitanidwako kudutsa mu khoti kuti ya ine sindingapite. Fundo imodzi imene anayimapo ndiyakuti amene awayitanayo ndi ogwirizira chabe komano nyengo yake inali itapitirira miyezi 6 chimene iwo amene kuti ndiye kuti iye mphamvu zake ngati ogwirizira zatani zatha pakuti ndo umene sakuyeneranso kundiyitana. Komano ndikukumbukira chigamulo chimene chinachitika kudzera mwa oweruza Kapindu ananena kuti yayi munthu uyu chifukwa choti anali wachiwiri kale ndiye kuti mphamvu bezoyitana munthuzi. So zinthu ngati tikuyenera kuziunika kuti nangapota kubwerawa ndoti sanakhalepo wachiwiri kumeneko kusweza kuti sanayambe atsindikizidwa bwinobwino kukhala ngati wogwira ntchito ku ACB angobwera ogwirizira kodi itati ipitire miyezi 6 chichitike ndi chani. So mwachidziwikire tiye tiyesese kuti pa miyezi 6 ndimafuna wanangu andibwere pamene popo sina ngati kulankhula zinthu za malamulo nde section 6 ija timayikamba papa ikukamba zimenezo nde tufuna atone general atiuza papa kuti tiyembekezere zotani ikunena kuti that's subsection 7 akuti in the event of incapacity of the director or if the office of director is vacant, the deputy director shall act in his place and have all the powers, duties and functions of the director. Yes. Provided that the deputy director shall not act as director for a period exceeding 6 months. Yeah. Ndeti mafuna timve kuchokera kwa Attorney General kuti atiuze kuti after 6 months tiyembekezere zotani kapena within 6 months tiyembekezere zotani kuchokera ku office ya ACB. Attorney General muli pa line pa timafuna mutitambasulire bwinobwino monga mwa malamulo kuti acting sazakhala pa udindo umene wa acting kupitirira 6 months tiyembekezere zotani after 6 months kapena before 6 months imeneyi. Mene motilia nena malamulo amene asatidwa imene koma lifunira zile ntchito moliba payo kabino bwino mmene ndena okhalira process yonena kuti mavacancy process ziwiri zena ndipangidwe siyo nina bana yandika kale. So ndani ndio nena kuti 6 months yoso sifani hai ikara kuti anthu amene ayenera kuti asankhidwe yaka ndondomeko asankhidwa kale
komanso amene ngati kwa director general amene akupita ku parliament pambuyo pota president amusankha ndiye kuti zimenezo zikhaza chitakayo tene kuti pa Chingerezi kananena kuti this is a matter of urgency chifukwa mmene mafotokozera kwambakaja kuti ngakhala director general amene analipo anagwirizira udindo wa director general koposta wandiri. So either way pamafunika kuti ndithu udindo wa director general process yepanga recruit ikike masanga sana ndiye ifeyo tukitenda kwenza kuti zote zifunika masanga ndipo ikamata 6 months itakhala kuti anti-corruption bureau yekili director general maso deputy director general okhalisa oti aduka mumaprotections amene malamulo anakazimika owalemba ntchito amene wawo. Chabwino mwadzuka bwanja Michael Kayatsa? Ndadzuka inimazukira ya mwenezi. Ndadzuka bwino ngakhale line ya Attorney General ikuoneka kuti kumveka mwaka phokoso choncho koma ndikukhulupirira zokuti mwamva bwinobwino mmene alankhulira komanso mmene wanango walankhulira kuno. Inu mukhoza kulankhulako zotani tinabwera tinakuonani mutabweranso poyera ku mtundu wa Malawi kunena kuti inu mukuona kuti pena pake sipanayende pa kusankhidwa kwa Acting Director General wa ACB. Tango nani ndemanga yanu kuti mukuziona bwanji zinthuzi ndi mmene afotokozera Attorney General apo? Ndiyamba inu kama samu Attorney General komanso wanangwa. Ndizoona kuti ifeyo tinabuka poyera kusitsana ndi kalata inavyuka kuti asankha Director General koma mmene afotokozera Attorney General afotokoza bwino kwambiri komanso mmene anafotokozera wanangwa afotokoza bwino. Abafutika tikuona kuna kuti communication ya mbilaija ngakhale kuti Attorney General sana vumere inakwika amene ndithu kulemba kuti amene tawasankhawa Gabriel Chembezi tawasankha Mungu ndizira jabe Mungu kugwirizira avingi adaka yankhola choncho adakalina choncho mkaza bomuja kwa anakhaso manong'onong'o antisana ka yankhola amene anayankhuliramo koma papa izamveka ndithu malamulo atsatidwa sitinganene kuti president aphwanya lamulo lina lililonse yayi chifukwa ndondomeko yonse ndimene afotokozera ndithu Attorney General mmene malamulo akunenera koma chimene taona ife nchonena kuti malamulo athu panopa CPA mina ngofeso kwa unika pano bwino nchonena chakuti mina kite eliminate possibility ya anthu andale kusewera ndale ku ACB chifukwa mungatekuona apa kuti abomawa asewera ndale ndithu ku ACB kunali deputy director Hilary Chilomba koma awachotsa gwachira sekondi ku Ministry of Justice kuchita create vacancy deliberately creating a vacancy for their own reasons or interests. So ofuna nditu malamulo athu tiwaunike twajike taiteni kuti sipangakhale kusewera ndale kwina kuli konse yayi tisapereke mpaka kwa ndale kuti azitha kusewera ndale kuyikapo munthu amene akumufuna papano umenewo inde ndikuwaziwa Achembezi ndi munthu oti ndi munthu wa mafunzo ake bwino ali ndi zoyenereza maso mmene ndikudziwira ine is a man of high integrity ndagwira nawo ntchito nthawi. I know him very well, so no doubt about that. Komano kutsogoloko mwina to avoid creating opportunity kwa ndale kuti kusera ndale ku ACB bafuta tikachita into malamulo athu chinthu kuti zisamateke chifukwa ACB ndi institution yokuti tikamapanga kupenyera abiri wali ndikatangale ali pakufunga ndithu kuti Director General akali munthu amene ali insulated from any political interference, any political manipulation. Ali tu munthu kuti tanga
kulichiro ndandale kupanga zimene yo akufuna so tilinga nkule ndi chimenecho mwina ndizinthu zimene tingaoneka kusukira kuno parliament mwina ikamakumana kuti tindichite stress bangi ACB mwina ndingakuleko yankhula na Attorney General ndimafuna ndimene kuti amalawa ndechete kuti ka Gabriel Chambers ngati acting director general kalibe ndale yonse ayi kuchotsedwa kwa Chilomba kuti akagwire ntchito ku Ministry of Justice kalibe ndale ina yonse ayi pachona kuti anthu onse amene akugwira ntchito zimene kuti mu public service ndikukhazikika kuti malamulo alipo amene amalola kuti anthu atha kusunthidwa kuti ino takagwirani uku takagwirani kayo ndiye zisaoneke ngati ndi ndale chifukwa chakuti izizi zachitika ku anti-corruption bureau ayi ma institutions osiyana-siyana panopa ngati masala mukutsata anthu akhala kusunthidwa kumene chifukwa zimodzi kuti mwachisanu akuchitira ngati ma principal secretaries ama ministries aboma akumasunthidwa so takagwirani apo ndipo ndi mmene zimakhalira it's part of enhancing efficiency chifukwa nthawi zina munthu akakhalitsa pamalo mapeza kuti zinthu zina sizikuyenda kapena pamakhala kuti pachitika zina ndi zina zomwe manoti asoma inu tapitani mukagwire apo komanso makhala kuti muno mawu amene tikufuna munthu amene ali ndi zoyenera zofanana ndi amene tikumutenga kuchoka mbali ina kupita mbali ina imeneyo sindale ayi apapa ndi imene limakhalira routine exercise yoti anthu amatha kusunthidwa chokako kupita upi ndiye pali ntchito zimene Chilomba anyakugwira ku Ministry of Justice pachifukwa chimenecho chifukwa chake apititsidwa kumeneko ndiye ndingofuna ndingopanga clarify kuti sindale komanso kuthenga kuti mwina anthu mmene afotokozera kayatsa pafunika kuti malamulo aunikiridwenso nthawi zonse malamulo amene kumaunikira pakudutsa kwa nthawi zina zimakhala zisintha ndiye izozo nzonena kuti zitha kuchitika akayatsa ali welcome kubwera ku office wanga tikangana nkhani za corruption nkhani ndithu zimene zikumvesa mutu kwambiri pakufika ndithu ACB ikhale vibrant ikhale ndithu fully functional komanso pasakhale any sort of interference iliyonse timadziwa anthu andale amakhala ndi zolinga zawo zinganene apa zonsezo koma maitisa amakhala ndithu chonde mmene anenera president mpaka kanayankhula bwino kwambiri kuti akufuna kuchita empower ACB ife tikugwiza nawo maganizo amenewo empower ACB komano empowerment iyo isakukhala pakamwachabe we want to see empowerment in practice in action ndiye chimene munatenga yankhule ndi chimenecho chabwino tathokoza kwambiri Michael Kayatsa chifukwa cha ndemanga yanu tisanabwerenso kwa Attorney General kuti atipange assure amalawi ife kuti kubungwe kumene kuku aonetsetsa motani kuti amene awasankha ngati acting director general akugwira ntchito yawo moyenera komanso mopanda kuwapingapinga anthu andale ndimafuna wanangwa mwina nkutheka pa zimene alankhula Attorney General pazimene alankhula Michael Kayatsa panabwera nkhani kuti yayi pakoneka ngati pabwera kandale choncho usanayankhulepo pa nkhani imeneyo ndisanapite kwa Attorney General so kukafunsa za nkhani imeneyi ndimafuna mwina uli ndi ndemanga pazimene alankhula kunalankhulidwa zambiri nde ife tinaona kuti yayi ndi chabwino kuti tibwere timvetsetse bwinobwino kuti kodi chikuchitika ndi chani nanga malamulo amakamba zotani kuti amalawi kunjaku agwire zotani ukhoza kulankhulapo zotani tisanabwere ku nkhani ya independence of ACB. Okay, ndizoona kuti panali zolankhula zambirimbiri makamaka udindo umene utasankhidwa ena mbali ina ndi amene amati ayi president aphwanya lamulo ena ndi amene akulongosolanso mbali inayi nditsindike pano kuti mwina tizolowera Malawi kuti chilichonse chimene chingachitike
anthu akuyenera kukhala osemphana. Andi kusemphanako ndiye kofunikira kwambiri makamaka mu democracy ngati muno. Sitinganene pano kuti wonse amene amaloza chala kapena kufuna kumvetsa kuti kodi udindo umene wasankhidwa moyenera amalakwitsa samalakwitsa. Andi mu democracy ndizoyenera. In fact tione kuti chifukwa cha amene anabwerawo kandi mabungwe kandi akatswiri pazandale amene anatanthauzira ndikuona ngati kuti china chake chalakwika athandiziranso kuti anthu amvetsetse. Kupanda kutero mwina anthu sakanamve. Mukhoza kuona kuti chifukwa choti anthu anayamba kulozapo chala kuti apapa mwina zinthu sizinayende bwino kunabwera anonso pano kulongosola kuti yayi munthu uyu ndiotani ndiogwirizira sikuti ndudi ndowautengeratu. Mwina pakana panda ena kulankhula ndi chimene chinalakwikacho chosafuna kutsindika kuti ndiogwirizira chikanatha kupitirira. So ndizofunika malawi muno kumalolerana kuti anthu pamene asemphana maganizo. Ndi chifukwa chake tili ndi parliament tili kule anachita kuyika kuti uku opposition otsutsa anthu kuchita kuyika kuti ngakhale kuli awa koma kukhale ena azitsutsa nimene democracy ili. So checks and balances. Aliyense amene akulankhula zosemphana ndi nzake kaya ndi amene ali mbali ina yakulankhula zosemphana ndi amene ali mboma kaya ndi amene ali mboma akulankhula zosemphana ndi amene ali kunja kwa boma sindiye kuti ndiolakwa. Chimene akufuna ndichoti tiunikirane ngati mmene tikuunikirana pano kuti kusogoloko anthu amvetsetse chenicheni chimene chachitika. Ndikukhulupirira kuti titati tiziteni sikumakhala kwa iwowo koma mwina akulakwika ndi masystem kapena mabomawo mmene amayikira anthu pa udindo. Mukhoza kupeza kuti panopa ndizoona kuti si apapokha zafika ndithu poti anthu anazolowera kuti boma ili likalowa ndiye kuti kandi maparasteto machani amene ali ndi maudindo ngati akuluakulu director nkhawa ili kuti apapa ndiye kuti ine ndikuyenera kunditani ndisunthidwe pabwere wina amene imeneyo inakambidwanso mu program ya kulinji. Ndiye kuti I think imeneyo sinamvetsere mwina chifukwa chazifukwa zina koma ndiye kuti munachita wanzoona kuti upezeka kuti anthu apapa nkhawa zili ambiri akuziwiratu kuti ngakhale mwina sinalakwe chilichonse koma mwina amene anabwerera mmene anabwerera kapena amene wakuyenera apita. So chimene chocho ndimene mwana kuti ndi chimene akayiyatsa amanena kuti yayi I think pena pake mmene tikupangira ndizoona maboma ambiri ngakhale kuyese atone general alipo mpano amene mukuti asamwikawo anafotokoza kuti ayindikane atone general akuti kapena asamwika nawonso ndi appointment. Atone general muto kulankhulapo zotani wanangu ati wabweranso akuti yayi amene wamwina angosamwika kuti sangafotokozere bwinobwino mukhoza unenapo chani? Atone general mutimva? Amaiko kayatsa muli pomwepa? Sikuliko pomwepa aleya. Zikuoneka kuti tu network yativuta. Network yativuta ndithu chabwino. Timafuna tiyabweretse atone general kuti angotitsekera program kuti atitsimikizire apa atifotokozera ndikuona kuti wanangwa you are convinced kuti afotokoza momveka bwino komanso amaiko kayatsa ali convinced kuti atone general apa afotokoza momveka bwino zinthu zizamveka ndi mafunso amene tinali nawo kunjawo. Nde abwera atone general mumamva atone general zimene amalankhula wanangwa posachedwa pompa? Mumamva zimene amalankhula wanangwa posachedwa pompa atone general? Okay, chabwino. Amangotsindika pajanankhula maiko kayatsa kuti mwina atone general asamwika komano paenda kandale choncho chifukwa nawonso mwina ukanika kumasuka chifukwa nawonso ndi it has pleased. Ankatoganiza yonke koma kanili yapapa mmene ndafotokozera kunena kuti NCB yo ili ndi malamulo atsatidwa komanso pali malamulo ena amene amakhudza ma institutions onse amene ndaboma ndi malamulo amene amatata ayenera kutsata zimenezo ndipo ofesi ya attorney general ndikutsimikizirani kuti itengapo gawo lomwe lingaoneke ngati likusokoneza ntchito ya ku anti-corruption bureau sitona mutayamba lumana kumeneko
ai komanso mwina hivi mbuyo mu nayo lumanayo zikuchitika sina office ya Attorney General ndi Anti-Corruption Bureau ai ngati mukumbukira bwino office ya Attorney General imafutika pasimene zimachitika kwambiri kwa Anti-Corruption Bureau koma ngati pakakhala zinthu zina zimene malinga ndi Attorney General ndi chief legal advisor akufunira kuti arengepo gawo atapenda koma kaendeseka milandu ndithu mmene amakondera Anti-Corruption Bureau zimenezo apanga apitiriza kupanga mmene amapangira popanda influence ina iliyonse yochokera kwa Attorney General. Amaiko Kayatsa mwamva mmene alankhulira munayikhunza nkhani imene ya independence ya office imeneyi mwamva mmene alankhulira ndemanga yanu ikhoza kukhala yotani komanso mawano omaliza pa nkhani imene timakambirana tsiku la lero. Attorney General afotokoza bwino ndithu wayamikire ineyo ndimangofuna kutsindika komanso kupempha kuti office imeneyi ya Attorney General igwire ndithu ntchito moyenera. President Mutharika ananena musona yawo Friday ija kuona kuti afuna kuchita empower ACB kuti azitha kugwira ntchito mopanda mantha komanso kuondera kwina kulikonse. Pakufuna ndithu mawu amene aja asakokhala pakamchabe akhale ndithu mawu amene apitizire ndithu mu action. Pali milandu yambiri imene ili ku khoti pakali pano ina ikukhuza anthu amene ali mboma pakali pano amene asankhidwa maudindo osiyana makabineti ngakhale masinyo government positions osiyana pamafunika ndithu kuti milandu imene ija ACB ichite prosecute ndithu mosakondera iyayi komanso kuona milandu ina yokhuza amene angofika kumene mbomawa pasakhale kukondera kuti kulikonse akatero amalayo chikhulupiriro chawo chikhala kuti ndithu chisungidwa wale DPP anthu anayivotera kwambiri zisaizo kuti anthu adayika chikhulupiriro ndithu mwa DPP koma chikhulupiriro chimene chichikhalapobe ngati atamachita zinthu olemekeza malamulo komanso moonetsetsa kuti fotokozere bwinobwino za nkhani zimenezi kuti muyende nazo motani. Tathokoza kwambiri kwa nthawi yanu. Mulolandiridwa ndithu nthawi zikomo kwambiri. Tikuyamike nsoni Amaiko Kayatsa komanso nzanga wanangu achafulumira chifukwa chokhala nafe mu programu iyi tsiku la lero pa 3 November 2025. Ine ndileya malekano ndikuthokoza nsoni nonse amene mumamvera wireless imene ya Times komanso kutitsatira pa tsamba la mchezo la Times 360 ngakhale network imavutavuta koma ndikukhulupirira zokuti ayi mawa lino zonse zikhale bwino mwakoma nonse. Okay. Amalawi kulingi no kulingi kumabenya kumabetsera kuti kulingi bakaya lilongwe kulingi kumzuzu mwanyeto kulingi nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kujibaji kuti usaruga kulilabe nanga osolora ledesi ya odija yena panji nanga ngani zonyati sasikulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga ochuta mwazuga panji